Kardom, khulumbai, namaskar. Pini abangke video akimi pen vangthulilo. Pini abangke video ke unboxing video de. And pen nanglitum aphan thanpo, koson ma review po, unboxing po, and pen review po. Voice quality abangke nelitum ke improve unpo. Lasi nanglitum ta jongsi review mesen pute, like tha and pen subscribe tha. De, to anke pangcheng thunang, pen unboxing po. Pini abangke lahenlo jo, non unboxing po. Angton pen paklangpo, thanpo, koson ma di. Ene ke neli unboxing tanglo de, sita nanglitum aphan paklang pamepo, mane repack detlo ne nanglitum aphan video bonai ra paklangji aphansi di, kachini aphansi repack detlo, non nanglitum athengno si unboxing thupo, re-unboxing po, anke paklangpo, koson koson ma di. Quality abang mesenlo, non thanpo neli thanpo, and pen review ta thanpo, and pen unboxing ta pini pamepo, lasi tangte to pangcheng sinang. Anke nelitum non paklangpo, unboxing po, tangte to. Ini nang dak choklo unboxing ke. Aphrangsi unboxing nang de. La cover lo jote ini repack detlo. Nanglitum aphan pachini aphan labang lo. Anke ladak dolo, cable dolo, la plastic dolo. Main abangke lalo. And pen aphrangsi la cable abang thanpo de. Labangke jo lang headphone ateng di lake. Labang pini aphanlo lake, DSLR ta camera lahai aphanlo, GoPro ta lahai ason aphanlo de. Labang esonlo. And pen labangke charging data cable lo de. La ke charge apotlo, duita ta charge melo jo. Type C to Type C lo. Oh, sorry, sorry. Type C, Type C lo. And pen lapu abangke lighting de, lighting abang, lightning abang lagi. iPhone aphanlo labang, iPhone aphanlo. Labang choklo, labang side bikong. And pen main ke la, lahenlo jo. Aphrangsi lang la logo abang lang, Grenaro P10 abang de. Grenaro P10. Paklang abang. বহুত কিবা হাল্লা কৰি আছে ইমান। বিড়ি খাইছে। Sorry lo jo, pini osomar atum hedi utpat ret pusi hangjo hangphru si lasi langding latum ha. Kethenglo. Paklang tha latum banghini aphan jo. Latum banghini hedi ka-utpat onglo. Oi, ne utpat lo. Ne komatlo chinine. Choklo. Komatlo chinine ne. Choklo, bang to. Halang ne video bonai de, halang video bonai de, si areng si latum. Main long bang to. Angsong pen, athak pen paklang to. Labang lo je, jo, main abangke box lo la headphone ateng lo, thalang alomso la paklangpo, lata side lo. Halo. And pen ladak abangke pini do de, kosonlo la, mobile along connect apot, neli non, la isi ke non connect lo de. Isi ke pini kosonlo pu la. Lahai abangke leaflet lo jo. Ladak nanglitum porhi pute porhi tame. Nangli porhi hero side bikokpo. And pen lata lo jo. Grenaro a-logo do and pen 1 years warranty a-card lo lata jo. And pen ladak koson ma pini dui ketok ta dolo, pini pina dolo, and pen warranty service registration lahai active aphan dolo. Lata side po neli. And pen lahai ta khali laplo. Lahai khali le la ding, laso apot nelitum mobile alongsi thon choklo labang paklang, ne last along paklangpo. And pen isi abangke transmitter ke lalo jo, isi abangke ladak dolo, isi abangke ladak dolo, non labang unboxing po de. Jo. Main ke lapulo jo. Lake receiver lo, receiver ke mobile alongsi dolo non, pini use bomlo netum. And la transmitter ekta ke ladaksi dolo, ekta abang isi abangke lalo jo. Lata connect melo, lata automatically connect po la, non la cover pen ledi, ulailo pulote automatic connect po la. Anke dak thaplote disconnect po. Jo. Grenaro P10 lahenlo, pini unboxing ke. And pen lapu ke charging aphan ta dolo, Type C lo de. Ne kenam pen ta ekbar ta charge chepin lang, lasi 64% dolang non, jo. Dak paklang tha. Digital board lo lata. Digital meter. Ban lahenlo jo. Non abangke unboxing ta paklang-etlo, ajat-etlo. Non abangke jo la isi do, box along isi dolo, la transmitter lo. And pen hala transmitter abangke la isi dolo, an isi abangke nelong ne use bomlo. And pen isi receiver abangke nelitum use bomlo, paklangpo last ahut. Non abang pine distance abang pine pahelo ra, nelitum sound quality abang check nang, connect ma disconnect ma lahai check nang. Non neli cameraman aphan isi tikangpo, and pen neli isi chethonpo, and pen nelitum 50 meter an pa namane chipahelopo, and pen ase abang langpo, quality abang langpo, and pen disconnect ma connect ne la abang langpo de. La non nangko binang, and pen cameraman aphan pinang, cameraman ta neli bonglo de. Non aphan ne collar along binang. La collar alongsi do. Ako labang isi pen, isi alam abangke mesen abangke di. Jo. Lason aja de. Jo. And pen. Jo. Theklonglo mati di. Achi chebe ne ke hormu ke jo. Langno de, busai ta. And pen dak logo dolo, Grenaro pu logo dolo. And pen la mic lo, duita. Isi, hini, hini. And pen la chumbok system de jo. Collar along kebipo he. Lapu direct collar along lapu tame. And pen non ne chethan ason lapu tame jo. Labang hedi arlo he. Jo arlo thap nangpo. Jo. Double detlo. And pen lapu sande ta vangpo lake chumbok system lo mati. And pen ne non ulaipo de. Jo. Chumbok system lo, ako la clip system ta dolo jo. Non lake neli bong aphan tikangpo and pen. To, tangte paphrapji nang video abang. And pen non neli chethon-etlo, neli bonglo lapu ke. And pen lahai hormu dak pado sinang. Nelitum la lang sinang distance hedi. Mane pahelo chet ra, lang ase quality pen pine hedi. Japo nang ta chingki tha to. Chingki tha. Oh, arjulonglo. Non neli abong chingki bomlo. Check, check pu tha. Check, hello, check. Hello, hello pu tha. Hello, hello. Check, check. Nanglitum comment noi, arjulong bom pute neli video bonai bom mati di non abang un-elang video stop det apisi, chelang un-e neli ke ba. Non nelitum field alongsi dolo, daksi review lo. And pen non abangke, mobile abang, camera abangke neli bong aphan pipo, and pen neli akehelo dam chet de. Oh. Non neli la di non 2 level alongsi dolo, noise cancellation 2 level alongsi dolo. Neli chingki bom, aphi dam bom, chingki bom, aphi dam bom pu de. Nanglitum comment noi, arjulong ma arjulongle, neli aphi chirui bomlo, dam bomlo. Aphisi dam bomlo. Neli dam bomlo. 50 meter an ke neli, mane distance he, pahelo chet ra, chingki pon bom me video bonai me pajalo. Lasi langang. Neli dam bomlo. Paphrap chetlo jo. Hello, hello, hello. Arjulong bomlo bo nanglitum. And pen lapu re, lapu pang ase do ini. Dak ke connect bom lang, dak abangke. And pen lapu jo. Changphong nang ta chingki tha. Oh, hello, hello. Hello, arjulonglo ma? Jo, neli bong chingki bomlo, arjulong ma arjulongle. Comment tha, nanglitum comment tha. Anar ne keso anta review ke paklang nangkoklo nanglitum aphan di video bonai nangkok. Anar ji keding pen ta video vanve. Athema nelitum ta kaprek asai klem ne ta dopik. Laso apotsi apor ateng pen nelitum video van un-edetlo. Lasi diya det noi. And pen nelitum voice cancellation kosonlo. And pen lake 2 level alongsi do de. Non neli direct 2 level alongsi paklangdetlo nanglitum aphan. Non 3 level along neli paklangpo de, adung damlang non, adung camera adung damlang. Anke neli thanpo. Ladak jo, ladak le lang-o de, la board along le lang-o. 2 level pute dui bar blink po. 3 level along neli berlo te three, tin bar blink po de, neli berpo de. La M kipu along berpo de. One, two, three. 3 level noise cancellation alongsi dolo. Mane neli aphi hedi, pene pena lapu a-sound he, echo sound tangho, And pen hopu gari kedam ta ho, nani pini kedam ta ho, nani hangjo ta ho, lahai ajat arjulonglelo lake, third level lo lake, noise cancellation third level an lake. And pen non neli normal along bipo de. Lake normal alongsi dolo, lake blink, ajat ta blink blelo lake normal along ke. And pen first level, first level abang ke ek bar blink po, ek bar blink po first level abang ke. Second abang ke dui bar blink po de. De, dak paklang de. Ne berpo de. Jo, one, two. Jo, dui bar blink elo. And pen non abang three level along neli bipo. Non ne two level along mati. Mo pen neli thanlo mati. Two level alongsi direct biko. Non three level along bipo de. Oh, one, two, three. And pen nelitum lahenlo, apor ateng pen video van un-edet alam abang lahenlo, nelitum kaprek kaprek asai ta do, non neli la review paklang pusi la ta apor jene tene ulaidetlo. Athema video ta upload nangkoklo. Lasi nelitum eson pen ke nelitum ta di, quality abang ke, netum asi abang ke, quality abang ke improve unlo, netum improve unpo pusi mathalo di. So mic joinelo, netum order lo. Price abang ke neli thanthelo ladak abang ke. Non malom YouTube along ta di kimi kimi policy vang-o lasi, laso apotsi neli thanthelo. Jongsi laso a-link nangji pote neli, nanglitum comment box along neli pipo link abang ke de. Nanglitum jongsi link nangji pote, lason pine nangji pote, comment box along pipo, neli description along ta pipelo, non malom ekdom policy vangpik de. Akimi akimi danger pik, lasi chere pensi nelitum ta video ta bonai nang. Lasi ining hang a-link ta upload longle, ajat longle mati de, YouTube along policy ta do, laso apotsi mo channel khatra det na pusi nelitum advance si cherelo. Lasi chere nangkoklo non malom, lasi video ta ining hang a-link ta upload longle. Facebook pu asonte kaprek alam lahai abang, kaprek alam. Non abang ke Facebook along ke an danger uta avela. Seta lata isi policy dolo. Non abang ke review abang ke thanlo. And nanglitum comment tha de, comment tha, nanglitum non malom comment ta pipe, video upload verve pusi comment pipe ne, pipo ne, a-views ta kom vangchet, lasi nanglitum kanghon chipi noi, and pen cheser cheser noi, jongsi review abang. Neli review pen nangli isi helpful long pene pena pote kerap long pote to nangli ta pene no support no, nanglitum ta support nangpo. Rohon abang APC vangvelang pote Rohon aphan ta neli unboxing along paklangji pulo seta. Lata kaprek asai dokok mati di, lata market alongsi do. Neli ta gari vek mati di, gari kevek pensi direct vanglo. Apor jene tene ulaidundetlo. La neli hem ta nebong abang vangdet ma, laso apotsi neli ta to nang vangdet apot video bonai nang pusi bonaidetlo. Kalite extra apor masi ulai longle, and pen penap abang koson ne de, penap koson ne Karbi Anglong Black Day pupo. Black Day tangho lasi bon tahai, bon be tahai, jongsi bon pote nelitum video bonai vek. Athema khula pote, bon be pote nelitum apor masi longle pu gari ta vek ne ason dopiklo nanglitum aphan di, lahai personal abang ke an chethan u-e ta thangthebo, lasi thanthedetlo, mo chethan chethan bama. And pen nelitum ta live vangdappo de, YouTube along live vangdappo. Jongsi live kevangpo pulote nelitum he thanpo. Isi a pene logo bonaipo, banner bonaipo, and pen upload detpo nanglitum. Lason lason tarik along pote vang-o live, and pen angton pen pi kopi pi ma nanglitum arju ining hang, arju tame laso arni ke de. Non abang neli review than-etlo nanglitum aphan, non lasi paklang pote. Ahormu abang ke jo. BO. Anda kam PO. Neli aphrang pen ek bar ke review lang-etlo de, review langdetsi nanglitum aphan paklanglo. And pen jongsi nanglitum kenam angkangtum pote, a-link pathai tha, pene pathai tha pote, link pathaipo comment box along. Neli description along pipelo de. Jo. Direct ta charge me jo. La pene do, Type C do. Type C. Grenaro P10 abang de lake. Non ke without mic pensi, non original real camera, receiver ke lahenlo jo. Receiver ta lason thotlo, transmitter ateng lo jo, receiver lo. La DSLR along tang, GoPro tang lahai along ta, pini headphone ta dolo, la headphone system, and pen lake Type C, and pen ladak jo power button dolo, lake M button dolo, mane la cancellation, voice cancellation he, noise cancellation abang kelari aphan lo, three level do mati. And dak ke larno, dak abang ke larne he, la pene lo, lake receiver lo, transmitter ke ladak lo, ladaksi larmelo, and pen lake charger lo. Lapu connect this end to the phone. Ladak abang la, lapu abang hedi, mobile alongsi damji. Anpen lapu abang ke la pene receiver alongsi nangpo, chut nangpo dei. Non ako ekbar berthupo. Labang ke normal alongsi dolo abang. Non abang hedi. La pada sinang ta lapen ta chingkilang. Non normal mode alongsi dolo abang. Ajat ta blink ble la ekta blink connection abang hedi. La normal alongsi blink bomlo non abang ke. Anpen non abang chelang lelang, chelang puthalang dei, la camera abang asapso ven chetlang la camera along. Camera ter o abang. Ven chetlo non. Sapso clear chetlo. Non berpo dei ne. Kolo abang lo ho. Non ekbar berpo dei. Jo, on camera. Ber-etlo. Pen fan adung ta dampo dei ne. Non ne fan adungsi dolo. Anke nesi arjulong pame ma pame ma. Nesi arjulong ke arjulonglo seta, second level alongsi dolo abang la non dei. Anke non ne fan pen ako chedam thupo. Anke non ako chever thu nangpo. Dak paklangpo dei on camera. A-room along berpo dei ne. One, two, second level alongsi dolo abang la non abang. Non ne fan along vang thulo jo. Ase abang koson ne arjulong, jo. Pini abang camera ta quality me-o nangnak dei. Anpen ase abang koson ne arjulong pamene pamene ne ako fan pen ako chepailo chetlo. Ko ne batai si ber thupo. Dak paklangpo jo. One, two, three. Non abang three level alongsi dolo abang. Ne ako chevang thulo dei fan along jo. Nesi kosonsi arjulong pame ma, arjulong pame ma mate nesi noise cancellation abang kosonsi, background noise cancellation abang avelo abang, mane ne phi a background ajat no bang hangjo hangja lahai. Anpen la thaksi fan ta do jo. Anpen arjulong pamene pamene fan ase abang labang ke chinine pen lo seta, ladak pen chinidetlo. Tinta, tinbar blink det mati dei. One, two, three, four, blink det mati. So joini si ne background ase ke ave pusi direct pudetlo. Anke non ekbar batai si berpo dei. Non batai si ber te koson pene. Non batai si ber-etlo jo. Non abang normal along abang dei, ne pene chinine pinlo dei. Anke non abang ne ako ase abang chelang thupo dei. Non neli normal pensi penelo outdoor along vanglo. Outdoor si dolo. Anke laphan camera pa-otpo, non vangbomlo la jo. Anke non ne ekbar batai si berpo dei. Batai si mane la camera pa-ot sinang anke pa-blink sinang. Anke langpo. La-ot tha bhai camera. Ko-ansi ake helo dam un-e ma. Non neli aphi chedambompo dei, non batai si berpo dei non. Ber-etlo la. First level ne, second level ne, first level pu la. Non ne dambomlo, ko-ansi ake helo dam un-e mati. Anke non ako ber thupo, non batai si berpo dei. Batai si ber-etlo, duibar blink lo dei, duibar blink lo. Lapu pangno te arjulong ma longle, ako apu pangnolo. Takan dam choi ne. Ako batai si berpo. Batai thom blink lo. Anke ako ne vangbomlo jo. Nesi koson ma. Outdoor along lake mo pene hem arlo si pene, mo ne outdoor along lo. Ako non abang ke ne ako batai si ber thupo dei. Oh, non abang ke normal alongsi do, ne koson ne chinine. Hadak ber-i dei, hadak ber-i no. Ako non batai si berpo. Oh, ber-etlo non abang. Koson ne jo. Outdoor along ke atam ase ave, ajat ave, noise koson pune ako batai si berpo non. Duibar blink lo. Non koson pune. Non chelangpo. Ako batai si berpo non. Jo, batai si ber-etlo non. Tinbar blink lo. Lalo. Third noise cancellation, third level la. Anpen non.